Zaman zaman bana da öksürük gelir. Özellikle böyle karlı havalarda dayanamam. Sabahtan akşama kadar müsait olursam ormanlarda gezer, coşarım. İşte bu dönemde bakarım akşama doğru biraz öksürüğüm başlamış. Hemen ilaçlarıma sarılırım. Öksürükte 2 tane ilacım vardır. Bunlardan bir tanesi su. Su öksürüğün en iyi ilacıdır. Bunu unutmayalım. İkinci ilacım ise baldır. Bu bala gelince bal eğer şekerli olursa öksürüğü artırabilir. Ama gerçek bal gerçekten öksürüğe karşı son derece etkili. Kaşıkla boğuşan dediğimiz böyle gerçek bir bal olması gerekiyor. Bu ballarda bir lokma aldığınız zaman göreceksiniz öksürüğünüz giderek azalacaktır. Ancak burada şunu unutmayın. Öksürüğün altında çok önemli bazen hastalıklar yatabilir. Bunları atlamamak gerekiyor. Bunun için devam eden öksürüklerde doktor kontrolünüzü ihmal etmeyin. Bir zatürrede, pnömonide veya bir beyin tümöründe bile öksürük uzun süre devam edebilir. Mutlaka doktor kontrolünde olması gerekiyor uzun süren özellikle veya ciddi öksürüklerde. Bunu da atlamayalım. Primer hastalık varsa asıl o tedavi edilmelidir. Bu benim anlattığım hani böyle basit öksürük tarzlarıdır. Kalın sağlıcakla bu videoyu paylaşalım. Doğal tedavi yöntemlerini de unutmayalım.